Sạ su màu chỉ biết cứ phôn nợ ớt đầm tiền phôn nợ đầm bàn chôm sạ su tha ta cái thưa cầm ấy bàn kia lang từ tha nên từ là cả đây à là cả đây sạt từ lá nâng chẳng lang mà lấy à đương nâng vì tiệt tôn từ nâng cam mê số mê cha chả rạ nâng cứ cam bập bật khóc nong cam mà riêng bập phôn côn nẹt đất tây như vậy luôn tha mình men chia được bọc luôn tiền mình men chia được bọc luôn đang hai để về ai lẽ từ sau tốt nâng nông được cả đây anh ở cả đây đang bơi dây tới nước nông nông cư miền gì cái đây tốt lắm nè nhiệt nhôm nè hạt phao đầm hạt đang cư mà biển đại sao pram đang anh đôi ta ta u hai người bàn pô luôn nè nè lần khăn thì hạt đại sẽ đầy tram rọp rọp liền con chín năm tới mình rồi xa rồi tập hắc ao sờ văng con tô mình đăng prang chạ cam không prang xây liền một biên kho chứ bắp pro mình sẽ đáp ra pô được cá bỏ ông bắt đầm năng khơi đấy อันนั้นจังน่ะแต่อัตตนาประพุทธกาพระองค์ផ្ដាំនឹងអានឹងវាទៅទៅទៅប្រព្រឹត្តខុសនឹងកាមគុណនឹងកាមគុណប្រពន្ធកូនអ្នកដតីនឹងអានឹងវាឡើងលកាដៃហើយទោះនឹងគឺសម្រាប់អ្នកដែលប្រព្រឹត្តខុសនៅលកាដៃនឹងឯងណាប្រព្រឹត្តខុសនៅកាមេសុមិឆាចារៈនឹងអានៅរុនឹងគឺសម្រាប់ដាក់តែអានងឯងណាដាក់តែអានអ្នកដែលប្រព្រឹត្តខុសនឹងបើសិនជាផ្សេងៗពីនឹងទោះវាទៅធ្លាក់ទៅអាកលែងផ្សេងទៀតនឹងឯង អាកលែងផ្សេងដូចជានរុកកាត់កនរុកនរុកបាញ់ណានរុកគ្រឿងបាហាស្លឹកបាហាអីហ្នឹងវាមានតើមានដើមឈើម្លប់នរុកហ្នឹងឈ្មោះអីស្មានភ្លេចទៅមានដើមឈើហ្នឹងស្លឹកត្រជាក់សូឡាហ្នឹងសត្វណាហើយពពួកសត្វនរុកទាំងឡាយក្តៅក៏ហល់ក៏ហាយក្តៅថ្ងៃនឹងខ្លាំងរត់ទៅជ្រោកនៅក្រោមដើមឈើហ្នឹងគឺណារត់ទៅក្រោមដើមឈើហ្នឹងជ្រោកនៅក្រោមដើមឈើហ្នឹងឯង ដល់ពេលជ្រោកយូរយូរស្លឹកនឹងធ្លាក់ដបូងស្លឹកធ្លាក់ធម្មតាទេស្លឹកណាហ្នឹងហើយដល់ពេលយូរយូរទៅកាន់តែរឹងទៅរឹងទៅយូរយូរទៅអាស្លឹកហ្នឹងទៅជាស្លឹកទៅជាកបិតទៅជាដាវទៅជារំពេងទៅជាមជុលទៅជាស្អីស្អីហ្នឹងអាស្លឹកឈើហ្នឹងវាស្លឹករកាអាស្លឹកអាដៃអាវុធបងអាហៅថាស្លឹកអាវុធហ្មងណាលាក់លើនរុកហ្នឹងមុតដាច់អាយ៉ៃងាប់កើតនៅកន្លែងហ្នឹងទៀត កើតនៅអាមឡុកនឹងទៀតអានឹងចឹងអានឹងមួយហើយអានរុកមួយទៀតនឹងដូចជានរុកភក់ក្តៅនរុកទឹកក្តៅណានរុកទឹកក្តៅចុះពពួកសានរុកទាំងឡាយវាស្រេកទឹកស្រេកអីចូលទៅផឹកផឹកហើយអីហើយវាចុះទៅងូតងូតដបងហ្នឹងអាពេលដែលចុះងូតទឹកត្រជាក់ទេហ្នឹងដល់ពេលចុះទៅមុតចូលភ្លូងទៅក្តៅក្តៅអាលួយឆ្អិននៅក្នុងហ្នឹងឯងហើយងាប់ហើយកើតរត់ឡើងចេញពីនរុកហ្នឹងណាដល់ពេលកើតមកជាអីណា នឹងរត់ចេញពីដៅនឹងទៅដល់ថ្ងៃក្រោយក្តៅទឹកទៀតរត់នាំមួយទឹកនឹងអ្នកណានរត់នឹងមួយទឹកនឹងមួយទឹកមួយហើយមួយទៅវាក្តៅទៀតក្តៅក្តៅក្តៅក្តៅងាប់អលីកើតនៅក្នុងនឹងស្លាប់កើតស្លាប់កើតតទៅអស់កម្មនឹងឯងចំណែកអានរុកដើមរកានឹងគឺអញ្ចឹងពីដើមអត់មានបលាទេដើមរកានឹងហ្នឹងគណាសត្វនរុកណាដែលប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមគុណមានប្រពន្ធកូនអ្នកដតីប្តីស្រីអ្នកដតីអីអញ្ចឹងនិយាយរួមថារបស់គេ น่ะคือคือរបស់គេហ្នឹងគឺអាសត្វនរុកហ្នឹងវាទៅកើតនៅទីហ្នឹងណាឲ្យទៅស្រាប់ទៅកើតនៅកន្លែងហ្នឹងហើយសត្វទៅកើតនឹងទីហ្នឹងកើតយូរយូរទៅវាធម្មតាធម្មតាអីចឹងទេដូចអត់តាន់មានពលាមានអីទេណាដល់ពេលយូរទៅមានឆ្កែខ្មៅមួយដល់ពី3 4ណាដល់ធំណាក៏ហឹមឆ្កែហ្នឹងធំធំហ្មងប៉ុនប៉ុនដំរីហ្នឹងហើយឆ្កែហ្នឹងណាហ្នឹងធំធំខ្លាំងមែនតើណាប៉ុនប៉ុនដំរីហើយ ឆ្កែហ្នឹងដំបងធម្មតាទេអត់កើតទេសត្វនរុកហ្នឹងឯចំណែកដើមរកាហ្នឹងក៏វាមិនទាន់ដោះបលាដែរដល់ពេលដើមរកាហ្នឹងទៀបស្រួលឡើងញញញស្រួលឡើងទេដំបងមើលទៅដូចស្រួលឡើងឡើងផ្លាប់ផ្លាប់ផ្លាប់ផ្លាប់ឡើងទៅប៉ុន្តែដល់ពេលយូរទៅអាឆ្កែហ្នឹងដេញដេញខំដេញខំអាសត្វនរុកហ្នឹងណារុកគេហៅថាសັບបិបាអញ្ចឹងណាដើមរកាហ្នឹងភ្លេចបាត់ទៅ ណាដើមស្អីដើមលកាហ្នឹងគឺឈ្មោះស្អីទេភាសាបាលីអាត្មាភ្លេចទៅពោះដល់ពេលហ្នឹងទៅក៏អាសត្វនរុកហ្នឹងរត់ឆ្កែហ្នឹងដេញខំដេញដេញកន្លឹងជុំវិញដើមលកាហ្នឹងណាដើមលកាអត់ទាន់ដោះបលាទេហ្នឹងហើយដល់ពេលដេញយូរយូរទៅរកកន្លែងឡើងឃើញឡើងដើមឈើនៅឡើងផ្លាប់ផ្លាប់ផ្លាប់ទៅលកាចាប់ដើមដោះបន្តិចបន្តិចបន្តិចបន្តិចអាពីក្រោមទៅមិនទាន់ដោះទេណាទៅវាអត់ទាន់មុតទេណាដល់ពេលឡើងបានពាក់កណ្ដាលដើមណ
là ca đây chẳng việc trên và làm mau về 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 áp bị chậm bị chậm bị cầm lang lơ chẳng chung bị cầm áp bị lơ chậm chung mau bị lơ màu cái này điện áp bị lơ chung chậm bị lơ máu áp bị cầm chậm bị cầm tới hãy chết được không răng đâm lang đỡ tham từ miền sạt mạn điện sạt mạn đang đang hào mau bị ná đấy bay buồn pram mạn mà đó hai chắc bộ chắc à sạt nó rụ đang chắc chắc lẹ mà cầm ngọp này cái cam cái nhây ngọp bạn ngọp hai ở tân á thế này nhỉ ngọp hai ôp ba để cả cầm nát nực nong nằng tiệt, bỏ nực nong cái lại rồi đau nửa ruộng nằng tiệt, rồi đau đầm là cả nằng, nè ngọp hay đời chân ngọp tới à sát nửa ruộng nằng với cả mò đầu tiết ngọp hay à sát cái đánh cam nằng tiệt đánh cam à sát nửa ruộng đánh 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 lau đầm là cả đôi đôi muôn chẳng tiệt à sát tham ăn lau một cho chắc lẹ một đây ngọp, chân thả ngọp cả nực nong rồi hốt to từ ọc cam tiền, hay mà nơi sát bon tiền túi ai lau mà cả từ chia mình nu nên cả chiêm mình nuôi được coi anh chẳng từ nên sọt phật bồn anh chẳng nữa hai bữa sáng chiêm phật bồn sọt tịnh mình đến cả trầm mà sô được cai được cả trầm prai anh chẳng từ mà ở bị prai đó mà cả mà sô được cai nên sọt bồn thì tôi chứ cả mà chiêm sẽ chẳng từ nên ta bảo bồn kia chán là ngõ chiêm bị đam ra ca nắng ai làm từ căn tê và đa của miền đại và nhận thôi bồn chán đó nè nhận đại kê bộ phật bồn son tiền ấy ban chán ấy nắng anh nắng chung cá kê ở cam pi nở rộ đầm là cá nắng ai từ cá từ tê vào lộ bàn chỉ phải xét nhẹ đặt phượt bon đôi chỉ nhẹ miên đây chỉ đầm phục vụ nhẹ miên phục vụ cả hấp ở đây phục vụ sẽ thấy anh nắng kê phượt bon thom thom á đôi chỉ phượt prai về hia đôi chỉ phượt spien phượt sala rien phượt nol phượt ấy nắng bàn bon chia ra na phục kê nắng nắng ngày pon tay đặt ngay muối phượt kho chỉ muối phượt bon con nhẹ đặt tí tụ bay nhẹ anh phượt bon chân phượt pan na cả đôi còn nếu để thẹn được soi tục nông nô độ đầm là cả năng sân đai ba bậc cam trong cõi cả hai tha chi vòn để chặt cho tệ chi vòn để chặt nâng đã nông khả năng đã riệp đường sạp nâng cứ rồi lực hơi nơi ạc cam mà đại dương bộ phật nơi ẩm bơ ạc rõ nâng việc thẹn được soi tục nông nô độ ấy bôn ọt tàn án ấy bôn nơi tự bôn nâng ảnh tụi bây dương thơ về hia ban mà rồi cả đôi mà pon về hia cả đôi cốt mà pon cốt cả đôi là plei rob liên mai cả đôi tiền là ngày pon thế ạc chi vòn để chặt trong cõi nô là và để san thị chi vòn chi văn và đệ san thế nữa à trong cõi kia bằng áo nữa thì dân long được nông ba và cam à cam năng vì một toán việc thưa ơi chi văn là chặt cho bò dân lẽ là sai tục nông ruộng đầm là cả là chi vậy sẽ sầm bồ na nẹt đầm miền lôi trà nắng trà này prapra lôi cả kho cho ba nào miền và pon cô nẹt đất tây và đất kho và pon kê anh chẳng tới à chi văn là chặt lẽ mà đòn bấp prua tại mà đòn lẽ ta cao tục là sai tục nông ruộng đầm là cả nội anh từ không đâm là ca năng ảnh tiền năng từ đâm là ca năng hay off tiền nóng bàn lang từ can được thần xua nào off cam được lại năng sân năng men tháo thử anh thử bồn chờ nói à anh một bữa coi chỉ mua một bồn côn nẹt đất tây là từ bay buồn pram nẹt viêm đại chi nẹt bồn anh đi anh thử bồn chờ nói anh mình từ ca tục nông nửa đấy tỏ từ du ta ở dây ơi là lục ta từ cam na để dân thua hết trâu tại tổ tuồi bỏ ọt miên tha chỉ ruồi đi trâu tại tổ tuồi là cam mà cạo năng sân bộ hai thế bậc sanh chia dương chi văn là chật bao dương ắt long nực nong nực nong à cọ năng tế dương ngọt tới dương tất cả than su hay pan ta à rừng cam để dương vừa bật khoe chụp vừa pon cô nẹt đầu tế nên cầu vi ắt lệch đai nà ngày nào mỗi việc lẹt mò bình tật đài công tâm miền pan ta mình đang chiết mùi nà bộ chẳng cái na tiên chẳng khơi tha pe vừa liệt đòn ti bình chọn hai rừng đầm là ca nó cứ ca vừa bật khoe nực nong ca mà côn ca mê sôm bị cha cha rạn chẳng sôm cả na côn cha nhiệt nhôm chi sẽ cứ nhiệt nhôm pro tiền cua tai pro công pro bớt ở đường cam bê năng ở sao bỏ bờ chia tranh ban chia tới lọ chia đường bờ xa na bỏ na anh đang viết bản đào ở bên sơn tia đã san tàu sạ nẹt đài mình bờ bớt cam bê mình kho non cam bê năng chẳng khơi tha pê liệt.